Hari ini kita mau ngerjain istriku lagi ya. Ada yang request ngerjain dia lagi tidur. Kita bangun pakai hantu ya. Potong hantu gitu. Tuh guys, dia lagi tidur guys. Tuh guys, nah, tidur dia guys kan. Oke, kita cari dulu pakai apa kita ngerjain. Terkung dia ya. Oke, kita cari dulu. Ini guys, ada terkungnya guys. Rambutnya nampak. Ini bedak. Bedak guys, bedak. Lucu kali. Oke, kita kerjain langsung ya. Asyik. Bruh. A few moments later. Ada yang kayaknya. Ngerjain nggak apa loncat. Aduh teman-teman, anak bangun teman-teman. Aduh. Oke teman-teman, dan kita berhasil teman-teman. Anaknya sampai bangun, mama pun bangun. Ini demi kalian teman-teman, aku berdandan seperti ini teman-teman. Tambah macam apa muka aku dah. Oke, jangan lupa ditonton videonya dan share sama teman-teman kalian ya.
lupa juga komen video apa lagi yang harus kita upload, kita buat, nanti kita buatkan kalau kita mampu mungkin teman. Sampai di sini dulu. Salam YouTuber pemula, sukses untuk kita semua. Dadah. Dadah dulu. Dadah dulu. Dadah dek. Dadah dek. Dadah. Dadah. Oke.